สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ The Coaching Journey ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราอยู่ใน EP ที่ 8 กันแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ถ้าเกิดท่านไหนมาถึงแล้วนะคะทักทายกันได้โอ้โหน่ารักมากนะคะโค้ชอินดี้สวัสดีค่ะโค้ชพี่ตุ๊กนะคะสวัสดีนะคะวันนี้ไม่รู้พี่ตุ๊กจะมีกลอนเพราะๆมาฝากเราหรือเปล่านะคะทักทายกันได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ที่ย่าเห็นจะมีคุณศรัทธาหรือเปล่าเอ่ยถ้าย่าอ่านชื่อผิดนะคะนะต้องหรือพิมพ์ชื่อมาก็ได้นะคะย่ากลัวอ่านผิดจังเลยขอบคุณนะคะทักทายกันมาได้เรื่อยๆเลยค่ะวันนี้นะคะ EP 8ของเราน่าสนใจมากนะคะ Learning to Coach Yourself โค้ชติ๊กจังหวะเป๊ะมากนะคะนันย่ากำลังจะก้มลงไปอ่านนะคะโค้ชติ๊กปุ๊บพิมพ์มาน่ารักสุดๆเลยนะคะก็เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันค่ะว่าในการที่เราจะทำการโค้ชด้วยตัวเองนะคะจะมีหลักการอย่างไรบ้างต้องทำอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปทีละสเต็ปกันนะคะแล้วก็โค้ชทอมได้วางเนื้อหาไว้ดีมากค่ะที่จะทำให้เรารู้ว่าในแต่ละขั้นตอนเราควรจะต้องมีหลักต่างๆอย่างไรบ้างนั่นเองนะเพื่อไม่ให้เราหลงทางนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้ถ้าเกิดท่านไหนที่บอกว่าไม่ได้เรียนโค้ชจะสามารถเข้าฟังเซสชันวันนี้ได้ไหมนะคะได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะหัวข้อของวันนี้มันคือเรื่องของการที่คุณสามารถนำหลักการหรือคำถามต่างๆไปลองใช้ในการที่จะเซลฟ์โคชชิ่งตัวเองได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ร่วมกับเราไปนะคะโคชชิ่งเจอร์นี้วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราปรับเวลาใหม่นะคะก็คือจะเริ่ม1ทุ่มนะเพราะฉะนั้นในครั้งต่อๆไปค่ะเราจะเจอกันเร็วขึ้นเราจะมาเจอกัน1ทุ่มนะแล้วก็ในครั้งหน้าเดี๋ยวรอEP 9นะคะ EP 9บอกเลยว่าน่าสนใจมากค่ะเพราะว่า EP 9เราอาจจะมี Special Guest ด้วยเดี๋ยวถามในห้องดีกว่านะคะ EP 9เราจะมีการไลฟ์เดโมโคชชิ่งโอ้โหย้ำนะคะไลฟ์เดโมโคชชิ่งเซสชันค่ะเพราะฉะนั้นนะท่านไหนที่อยากจะอาสาสมัครตัวเองเป็นโคชชี่นะคะพิมพ์มาให้นัญญาดูนิดนึงได้ไหมคะแต่อย่างที่บอกเราจะต้องโค้ชสดในห้องเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวเนื้อหาเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวรอโค้ชทอมคอนเฟิร์มแต่ว่านัญญาอาจจะขออนุญาตว่ามีท่านไหนอยากจะ volunteer ตัวเองเป็นโคชชี่นะคะเพื่อให้เพื่อนๆในห้องเรา The Coaching Journey ได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็พิมพ์มาได้นะคะตอนนี้อยากจะทักทายทุกท่านนิดนึงนะคะตอนนี้เข้ามากี่ท่านแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวขอดูสักเล็กน้อยเพราะวันนี้เราเปลี่ยนเวลาเนาะนะคะท่านไหนสนใจนะคะอยากจะสมัครเป็นโคชชี่ในครั้งหน้า EP 9นะคะก็พิมพ์ชื่อไว้ได้เลยบอกว่าสนใจพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่าสนใจค่ะแต่ว่าดิฉันไม่มีกระดิ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็พิมพ์ไว้ได้นะแล้วก็เดี๋ยวสวัสดีค่ะคุณดนัยนะคะวันนี้มาทักทายกันแล้วนะคะสวัสดีนะวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมเรียนรู้ใน EP 8ร่วมกันนั่นเองนะเอาเป็นว่าตอนนี้ท่านไหนที่มาแล้วนะคะขอหัวใจสักเล็กน้อยให้นัญญานิดนึงได้ไหมคะพิมพ์หัวใจกันมาเลยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การพูดคุยกันในวันนี้แล้วค่ะ So good evening ladies and gentlemen please welcome to the coaching journey and now we are in EP8 episode 8 so today we're going to talk about learning how to coach yourself so I see the outline this is very interesting and useful because you will see the guideline and you will see the way how you're going to coach yourself and also the action plan and way forward. So be with us until at the end of this event. And for the EP9, the next one, I think supposed to be next month. So on the EP9, we asking for a volunteer to do a coaching. It's a live demo coaching session. This is very interesting because this is first time ever that we're going to do a live demo coaching session นะคะเดี๋ยวท่านไหนโค้ดอินดี้เหมือนพิมพ์อะไรมาแต่ว่ามันเป็นเหมือนย่าอ่านไม่ได้อ่ะมันเป็นแบบเหมือนแท่งๆอ่ะแท่งๆนะคือโค้ดอินดี้จะเป็นวอลันเทียร์ให้ใช่ไหมคะโอเคเอาละค่ะตอนนี้นะคะสวัสดีนะคะโค้ชขวัญด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านไหนที่กำลังมาทยอยกันมาได้เลยนะคะ
ตอนนี้เหมือนกับเครื่องย่าน่าจะเหมือนกับมีปัญหานิดนึงแน่เลยมันขึ้นข้อความไม่ค่อยครบนะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอนำทุกท่านเข้าสู่การพูดคุยในวันนี้กันดีกว่าค่ะ so alright today as usual we have our lovely coach Tom that he will going to talk about learn how to coach yourself so please join me to welcome coach Tom สวัสดีโค้ชทอมค่ะ Hello, good evening. สวัส Hi, ดี Coach Nanya. ค่ะ How are you? I am good how are you Very good as well. It's a yeah very nice night. I'm quite happy because I will be going back home to see my family in December. I finally arranged everything. So I'm looking forward to my trip home. It's been about 2.5 years that I've gone home. So I'm quite excited about it. oh I'm glad to hear that because of COVID right so you didn't have a Right. chance to go home Yeah, well, the process for coming back into Thailand was quite. Didn't want to stay in the hotel for like 10 days. Now it's only one day, so it's okay. difficult Yes, so that's nice because I love to reconnect with all of my friends and family, and just have some cold weather as well. It's nice. yeah I miss cold weather and you're going to enjoy Christmas and New Year And over New there Year's, right I yes, suppose yeah, yeah gonna be fun. Good. yeah So I'm wow actually excited. Yeah, I'm excited about tonight. I think this is something self-coaching is something that I've been studying, and maybe sometime mid next year I might have a book coming out about self-coaching, um, especially in regards to my own experiments that I've been doing self-coaching with myself, and I've had a lot of really great results, I think, from my own self-coaching experience. So just some of the things that we'll cover tonight will be also probably things I cover in the book. So it's kind of a sneak preview of some things, right? okay open for a reservation now Well, let's see. โอเค Yeah. ค่ะโอ้เดี๋ยวรอดูนะเนื้อหาในวันนี้จะมีเป็นส่วนหนึ่งของในหนังสือของโค้ชทอมด้วยนะคะเซลล์โคชชิ่งนะแต่ไม่ว่ายังไงเตรียมซื้อแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันกดจองซื้อแล้วนะคะโอเค right okay so shall we start Oh, why not? Sure. I'm ได้ adjusting เลย myself ค่ะ here in the middle. Great. So learning to coach yourself. And so I didn't say yourself, but yourself, right? Who you are, because it goes much deeper, right? We all know that, especially coaches, that we can make plans and we can create actions and timelines and goals, but if we don't actually do it, it's not going to amount to much, right? So I believe that coaching, as always, has to go down into the level of the who, and needs to touch you at a personal level. So we'll be looking at both sides of coaching yourself, how to create that plan like you talked about, and then also how to get deeper into ourselves to really make what we want to do powerful within us, and something that is very important to us, so that we'll have a better chance of succeeding. So I'm excited to get started. yeah me too อ่ะท่านไหนอยากฟังแล้วของหัวใจสักนิดนึงนะคะรัวๆมาเลยค่ะเราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันแล้ว I'm asking for a mini heart from the Facebook Oh, live right thank you so much for giving us a heart okay เชิญเลยค่ะ please Right. So I found this quote, as I was putting together the slides for tonight. To know oneself is to know life. I'm not even quite sure what that means, but to me it sounds so true. It's one of those things that, well, yeah. How can we understand why we're here, who we are, if we don't know ourselves, right? I think if you think the opposite, to not know oneself is to not know your life, and that's true, right? If we stay ignorant or unconscious about what it means for us to be alive, what our values are, if we're not aware of that, if we don't know about it,
then we I think we lead a kind of empty life. And many people, I think, in the world are like that, right? We just do our job every day. We go to work, we come home, go to work, come home, and we don't take that time to try to explore and become more self-aware. So I think maybe that's what I got out of that quote. But I just liked it. I liked how it sounded. Yeah, Mainly. I Yeah. love that too. It's like if it's in Thai, it's going to be like you will how can I say in Thai คุณจะไม่รู้จักคุณจะไม่รู้จักชีวิตถ้าคุณไม่รู้จักตัวเองนะคะก็เป็นโค้ดที่เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปเลยค่ะ Great. Great. So tonight we're going to look kind of at three different things, and they all kind of go together, and it ties back to what I just said. I want to explore how to use, the grow model, which many people know, especially if you're a coach. It's probably one of the first processes you learn as a coach on how to coach other people. But it's also very useful for coaching ourselves. And then to reinforce what we might do using the grow model, I would like to introduce two other models or processes that we can do to deepen what we learn from following the grow model. So using what's called the circumstances, thoughts, feelings, actions, results model. And then to finish off, looking at how we can align our character and values, our personal character and values, to our goals and actions to really make them powerful and make them meaningful for us. So yeah, I think it's gonna be plenty for tonight. right Hopefully we yeah won't go too long. ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะคะเกี่ยวกับ3 strategy นะคะที่จะทำให้คุณสามารถโค้ชตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักการแรกนะคะ grow model ถ้าท่านไหนที่เป็นอยู่ในสถาบันเกี่ยวกับเรื่องของการโค้ชอยู่แล้วเราจะเข้าใจกันนะคะแต่ว่าท่านไหนที่ยังไม่ได้ศึกษาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะโดยที่เราจะมีองค์ประกอบก็คือเรื่องของสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆความคิดความรู้สึกนะคะแอคชั่นที่เราจะใช้นะคะเพื่อให้มันเชื่อมโยงค่ะลงไปถึง The Who นั่นเองเหมือนที่โค้ชทอมพูดในตอนแรกนะคะว่าการโค้ชที่มันจะลงไปได้ลึกจริงๆเนี่ยมันต้องลงไปในเลเวลของตัวตนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะเดี๋ยวไปสไลด์ถัดไปเลยค่ะ Okay, so for the role model, I just have one slide, and I'll be spending a little time on it. And I think, well, there may be people here that aren't coaches, but the grow model is one of the one of the most essential models when we're learning how to coach. It's an easy process to understand, I think, straightforward, and it can be quite powerful as well. So grow model stands for GROW. It stands for goal and reality and options and the will or the way forward. So how we can use it in self-coaching? Well, I mean, if we're facing a dilemma, if we want to transform our lives, if we want to become something more than we are, or we just want to explore part of our life, first we need to kind of come up with what our goal is going to be. And we'll actually be getting a little bit more into goals later on, but what do I want? What do I want in the future? What do I want to be? What do I want to have? What kind of relationships do I want? What do I want to do in regards to work, in regards to recreation? There's so many things that we can explore in our lives, in our goals. And a goal that we create for ourselves should be quite specific, quite detailed. So, for example, a goal could be I want to have a life where my work is my play. That might be something, right? I want to set a goal where I achieve the highest level of physical fitness that I can. Okay, that might be a good goal. Uh, Something like, and goals should be, in my opinion, and from what I've read, goals should be affirmative. They should be a positive thing. So don't say like I want to lose 15 kilograms. It's kind of negative, right?
right? It's not negative, but it's not really positive. Instead, I want to be at a weight that I feel confident and strong. Something like that, right? So make your goal a positive thing. I want, something, and and then within that goal, of course, part of it could be losing weight, but but make your goal something that gives you strength. Yeah. I want to achieve uh much more in my work than I ever have before. Could be something like that. Um, or instead of like I want to be rich, you you might say I want to have success in my life to bring even more happiness to it. Something like that. And those goals are a little bit vague, but think about the goal that you want. Think about what you want. There's a lot of ways to do this as well. A lot of tools to explore the different goals in your life and how you can balance your life. And we will be getting into that. But you should have a clear goal of what you want. The next step, once you have your goal in mind, is to explore. So there's a few questions here that I've put. Um, First question would be, well, where am I now in regards to my goal? Uh, and I'm gonna use like the diet. So let's say you want to be stronger, you want to be at the perfect weight that you want. So to do that, where I am now, you might need to set up like a plan of like recording the things you eat, recording your exercise, recording how you feel during different parts of the day, finding out the things that trigger you to eat too much or eat the wrong thing. You want to kind of create a record and you want to explore your current situation. Because if you don't have like an accurate log of where you are now, it's going to be hard to kind of figure out what you need to do to move forward. So that's the first thing and there's lots of different ways that you can figure out, where am I now in regards to my goal? And then creating a powerful vision of where you want to be. So, I'm a big person about, helping people to really understand at a deeper level where they want to be. Like, so imagine yourself 6 months from now or a year from now. You've achieved your goal. You've gotten exactly what you want. Oh, so imagine that. How does that feel? What do you see? How are you interacting with people differently? What are people saying to you? How has your life changed? So imagine all of these things, and you can do that in many different ways. Some people, they like to make like the what do you call it, the dream board with different pictures of like what they see. They take things from magazines and newspapers or print from the internet and create like this beautiful dream board of their life when they achieve their goal. Some people, they like to write like in a journal. They like to think about it that way. Some people even record themselves talking about the future as if it's now. So, oh, I'm sitting in my office. I'm sitting in my home office now, and I'm so happy that I have my own business, and the customers are calling in, and I'm so busy, and I can look outside and see the garden, and it's perfect for me because I don't need to work in the corporate world anymore, right? So they kind of like create like just this dream about what they want. It's important to know where you are now and where you want to be, and kind of go back and forth. Because in my mind, when you create those links between where you are now and where you want to be, and where you are now and where you want to be, it kind of creates this bridge between the two. In your brain, it starts to make uh, these new connections that you haven't had before, and insights will start popping up if you start to do that. And this is what a coach does, right? A good coach should be doing that and helping you to build that bridge of self-awareness about how you're going to get to where you want to be. But you have to imagine it, right? And as you are exploring, you should always be thinking about what you're learning about yourself. What connections are you making? What new things are you learning about yourself? So for the reality, it's really important to spend time on that. When we set up our goal, when we set up what we want to do, we need to take time. We need to be patient. You know,
our brains need to catch up with what we want, right? We want our goal to happen tomorrow, right? But it probably won't if it's an important goal. It might take a few months, it might take 6 months, it might take a year. It all depends on how important it is and what you're going to be doing to do that. And then, once you start to learn like how you're going to reach to your goal, then you can start putting and thinking about options. So what are the ways forward? What's the pathway for my journey? And what do the first footsteps on that path look like? What are the first things I need to do? Take it slowly and try out things that you think are going to move you towards your goal and learn from it, right? Some things that you try may work, some things might not work, but you should just keep trying to learn, right? Again, like they say, Thomas Edison invented 1,000 light bulbs until he found the one that worked. So, things don't just happen overnight, and we have to be resilient. And I'm going to talk a lot about this in our next slide. And then also, I'm not going to say much about the last one, but we need to have that will, that commitment, that conviction that we really want to change. It has to come from a deep level. It can't be above the iceberg. Anyone can set a plan, a new diet plan, a new exercise plan. People, in New Year's, at least in America, creating that New Year's resolution. Oh, New Year's, okay, I'm going to lose 20 pounds. And people go to the gym for a week, 2 weeks, right? They work hard. And then, then just stops because we go back to the old way of thinking and feeling. And we haven't taken that time to really embed how it's important to us of how we want to change. So we'll be looking at that'll be coming up later in our presentation. So being committed, being accountable to the goal is so important. And it's something that sometimes people don't take enough time, when they're setting their goal to really do. So I talked a lot. I don't know if you want to do any summary, a little summary for Yeah, it. just short one because I know that Sure. a lot of things to explore more on the next slide, right ค่ะ ก็จริงๆสไลด์เนี่ยนะคะน่าสนใจมากต้องบอกว่าแม้กระทั่งคนที่เรียนโค้ชอยู่หรือเป็นโค้ชนะคะอย่างไรเราก็ต้องยังกลับมาที่ความเป็น grow model นี้อยู่นะอาจจะไม่ได้อธิบายว่ามันแปลว่าอะไรเพราะว่าโค้ชทอมบอกไปแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่สำคัญอย่างแรกมันคือคุณต้องตั้งเป้าหมายตั้งให้ชัดเจนถามตัวเองให้เคลียร์ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องการอะไรฟังเสียงนะคะตัวเองแล้วก็เซตให้มันชัดเจนให้มันเจาะจง specific นะคะแล้วก็มีรายละเอียดที่มันมากพอเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆและอันนี้ย่าขออนุญาตเสริมนะคะคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะเสียงแรกที่มันป๊อปเอาท์ออกมานะคะร้อยละ 99.9 นะคะเสียงนั้นมันคือเสียงที่มันเป็น instinct ของตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเสียงแรกอะค่ะมันคือนั่นแหละสิ่งที่คุณต้องการนะคะเพราะฉะนั้นให้ซื่อสัตย์กับตัวของคุณแล้วเมื่อคุณได้เป้าหมายแล้วอะค่ะลงมาถึงเรื่องของ reality หาค่ะว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ตรงไหนของเป้าที่คุณตั้งไว้เหมือนอย่างที่ทอมบอกนะคะว่าสิ่งที่สำคัญคือคุณอยู่ตรงไหนตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนภาพที่คุณจะไปคุณอยู่ตรงไหนเทคนิคนะคะต้องบอกว่านี้เป็นเทคนิคเลยนะที่เมื่อกี้ทอมบอกนะคะในความเป็นโค้ชอันนี้แม้กระทั่งคนที่เป็นโค้ชก็ challenge นะคะคุณต้องใช้คำถามที่ back and forth เพื่อสร้างสะพานค่ะสะพานเชื่อมกันให้โค้ชเห็นให้ได้นะคะว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนเขาจะไปตรงนั้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วกลับมาว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนแล้วกลับไปที่ว่าในอนาคตภาพที่เขาต้องการเนี่ยมันมีอะไรบ้างให้เขาเกิดภาพนั้นนะคะแล้วมันอาจจะนำไปสู่การaha momentได้ด้วยตัวของโค้ชเองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยค่ะคนที่เป็นโค้ชก็ challenge ในเลเวลหนึ่งนะคะคนเวลาที่เราต้องเซลล์โคชชิ่งตัวเองอะค่ะก็ challenge ในโหมดนี้เหมือนกันแต่อย่างที่บอกค่ะเมื่อคุณถามตัวเองไปแล้วตอนนี้ฉันอยู่ตรงไหนต้องการเป็นอะไรนะคะเมื่อคุณได้คำถามที่ back and forth กลับไปแบบนี้แล้วนะคะเกิดสะพานขึ้นเชื่อมกันได้แล้วหรือเกิดaha moment นะคะถามตัวเองต่อเลยค่ะว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้คุณได้อะไรนะคะมันจะมี pop up ออกมานั้นย่ามั่นใจว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ follow ตามนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงในหัวของตัวเองอะไรออกมานะคะคราวนี้พอในแง่ของวิธีการค่ะ option แต่ละคนใช้วิธีการไม่เหมือนกันค่ะไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนกันอยู่ที่ว่า
อะไรที่มันถูกจริตกับคุณนะคะก็ให้เริ่มจากตรงนั้นนะคะเพียงแค่ให้เริ่มทำแค่นั้นเองมันจะมีวิธีการไหนให้คุณได้เริ่มลงมือทำแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญต่อลงมาก็คือเรื่องของ way forward หรือว่า view ค่ะ view ในที่นี้มันคือแบบถ้าแปลมันคือเหมือนเป็นความตั้งใจเป็นประสงค์นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันคืออะไรที่มันจะทำให้คุณเนี่ยยังทำมันต่อไปอันนี้มันเป็นเรื่องของ habit นะคะเพราะฉะนั้นมันคือต่อให้คุณไม่ได้อยากทำมันนะคะแต่คุณก็ต้องทำมันเพราะฉะนั้นเองถ้าคุณจะ success คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ว่าเขาไม่ได้จำเป็นต้องมี motivation นะคะแต่เขาทำมันเพราะเขารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำ commit accountable เพื่อให้มันไปถึงเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นัญญาชอบมากเลยนะคะจากที่เราเป็นโค้ชด้วยแล้วก็ศึกษาในหลายๆเรื่องนะคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณทำอะไรได้สำเร็จอะค่ะคือการที่คุณมี accountability บางครั้งไม่ได้จำเป็นด้วยซ้ำว่าคุณต้องมีแรงจูงใจต้องหา inspiration นะคะอันนี้สำคัญมากอันนี้แค่เรื่องของ Grow Model เดี๋ยวเราจะลงลึกกันต่อถ้าใครนะคะท่านไหนมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอยากให้โค้ชทอม explore นะคะก็พิมพ์มาได้เลยจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวพี่ย่าขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปเลยค่ะ Right. I think I would like to add one more thing too that we're talking about self-coaching, and it's very possible, that you could listen to our webinar tonight, and you could follow everything that I'm doing, and you can have great success. But I also feel that if you've never done coaching before, getting at least a few sessions of coaching from a professional coach can really help you to see the process as well, right? Um, and there's a big power, especially in building the accountability, if you have a coach, right? But I'm not saying that you can't do this by yourself as well. It's just that a coach really understands this process well and can help you to guide you in building that mindset that you need to be coached. And I really feel that one of the goals of a coach when they're coaching someone is to teach them how to coach themselves. So maybe after 6, 10, 12 sessions, whatever, a coachee should be confident in being able to do it on their own. It's quite different from like therapy or counseling where they might want to keep you, in the sessions forever, right? Coaching should be something that helps the coachee to be self-directed and proactive and able to do things on their own eventually. So in one sense, I think anyone can use what we're learning tonight, but if you have a chance to be coached by a professional coach, you should really take that chance because it can be a big help for you and can really raise your confidence. Yeah. Right, totally agree ค่ะอย่างที่บอกถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้เข้ามาลองสัมผัสว่าความหมายของการโคชชิ่งจริงๆอะค่ะคืออะไรอย่างไรนะคะแนะนำว่าก็ให้ติดต่อโค้ชอาชีพนะคะเพื่อลองดูค่ะว่าจริงๆแล้วความหมายของการโคชชิ่งอย่างที่เราพูดกันมาเป็นโคชชิ่งเจอร์นี่เนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะเพื่อคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์นั้นด้วยตัวคุณเองคุณจะเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าการที่คุณมีโค้ชอาชีพอะค่ะจะทำให้คุณเห็นภาพเหล่านี้ได้ชัดขึ้นคุณจะเห็น process เห็นวิธีการเห็นคำถามนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าโค้ชแต่ละคนก็จะมีวิธีการเทคนิคแตกต่างกันไปเพื่อช่วยให้คุณนั้นนะคะหมายความว่าช่วยไม่ได้ว่าช่วยทำให้นะคะเพื่อให้คุณเห็นตัวเองแล้วก็เห็นวิธีการแล้วก็สนับสนุนคุณด้วยการอาจจะมี tools หรือว่ามีหนังสือให้อ่านเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะคะแต่อยากให้ลองดูในกรณีท่านไหนยังไม่ได้เรียนโค้ชหรือว่าเป็นโค้ชนะคะก็โค้ชทอมแนะนำประมาณนี้เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูสไลด์หน้านี้กันต่อเลยค่ะ please Great. Okay. So like I said, we can coach ourselves, we can create a plan. But we also have to think about our mindset. We have to think about how we see the world and how we think about things that happen to us. So and how to have that intent for having a growth mindset, for being able to learn, especially when we come up against obstacles, which might happen, right? When we set our goal and then an obstacle comes up. If we don't have that right mindset on how to face that obstacle and think about it, then it can trigger
so many things, and it can lead us into kind of a downward spiral, and then we get, we lose our confidence, we lose our enthusiasm, and we go back to the old way of our thinking and doing. Right. So a way to look at this and to learn how to direct our attention and our thinking towards what we really want, and being confident about that, is to look in terms of what this model says: the circumstances, thoughts, feelings, actions, results model. So circumstances, and we'll be in the next slide, you'll see how this is. Circumstances are anything that happens to us, right? The experiences that we have in the world. Every time something happens to us, we think we have a thought about it. That thought then triggers the feelings that we get. Those feelings then push us into a certain way of action, and the actions give us results. Right. So I think I have some good examples later on here in the slides, but this is just kind of to show you, right? This is always the chain of events, right? Something happens to us, we think about it, those thoughts cause feelings, those feelings cause actions, and those actions cause results in what we do, what people see, right? Could be negative results, could be positive results. It all depends how we think about our circumstances. Yeah. And if we go to the next slide, I'll kind of explain. So yeah, go ahead and go to the next slide, and then you can talk, Coach Nanya, after that. I think ได้ it's okay. ค่ะไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ Right. So just to explain, give a little definition. So circumstances, things that happen in the world that we cannot control. We can't really control much in our life, right? Anything that happens outside of our life is just going to happen, right? And lots of random things happen. Good things happen, bad things happen. And I think the first thing to realize is that we don't really have much control over what happens in our world. Okay. Now, we do have thoughts. So we think about what happened. These thoughts all happen in our mind. And this is the place where we actually are going to self-coach. So when something happens, we have the opportunity of thinking about what happened. We can think about it in a negative way, a positive way, an optimistic way, a pessimistic way. We can try to ignore it, but we're still thinking about it. Just because we pretend we ignore it, it's still in there, right? Or we can put too much attention on something and we can obsess about it. We can get anxiety about it. Or if it's in the past, we start to worry about it, right? So whatever happens, we have some thinking around what happens. I'll show you some examples in the next slide, so it'll be clear. Yeah, right. Now, whenever we have thoughts, they create feelings. They create any thoughts that we have will create feelings, and feelings are almost like a vibration in our body. There's something that resonates within us, right? Feelings, we can feel things in our head, we can feel things in our heart. Sometimes we feel things, we get the butterflies in our stomach, right? So feelings are caused by the thoughts. Feelings are not caused by circumstance. I think Coach Nanya, hopefully she'll be coming back. That's fine. Back? Okay. Do you hear Oh, me? you're back. Yay. Okay, good. Yeah. So sometimes, yeah, I was just saying that sometimes people think that something happens and then we feel something about it. Actually, we think about it, and our thinking or our thoughts create those feelings, right? And again, I'll have a good example for you. The actions are what we actually do in the world. It's how we actually react to our feelings, or what we do because of our feelings. If we're mad, we might yell at someone. If we're happy, we might hug someone, right? Those are the things that we do. The actions that we do are caused by our feelings. Our feelings are determined by our thoughts. And then finally, we get our results. So the result, it comes from the action. What we see in the world are the effects of our actions.
these results will always reveal evidence of the original thought. So whatever we do in terms of the results, in terms of the actions, all come from how we think about things. So this is the model, right? This is the way the brain works, right? It's pretty basic um, model of how we think, how we feel, how we act, and the results that we get. Yeah. ว้าว interesting เดี๋ยวยังไงโค้ชทอมจะมีตัวอย่างนะคะให้ในสไลด์ถัดไปแต่ว่าหน้านี้ก็เป็นการอธิบายค่ะแต่ขออนุญาตสรุปสั้นๆเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะมาจากเรื่องของ growth mindset นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่คุณแสดงออกมามันก็มาจากว่าคุณคิดอย่างไรพอคุณคิดอย่างไรมันเชื่อมมาในเรื่องของความรู้สึกด้วยคิดอย่างไรก็รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเองอันนี้เป็นหลักนะคะที่เดี๋ยวเราจะมาใช้นะคะในการเซลฟ์โคชชิ่งตัวเองนั่นเองค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Right. I want to also just say, because this is not my own model, this model was created by a really great coach. Her name is Brooke Castillo. And she has a podcast, the coaching podcast. Excellent. And almost all the time she refers back to this model. You know, anytime she's doing any kind of like talk about anything regarding coaching, she always comes back to this model. And I really like it. So I've used it a lot, and it's very effective, especially in developing what I said, the growth mindset, right? Okay, so here's an example of a bad feeling thought sample, right? So a sample of if we think negatively. Okay. So the circumstance is I didn't get the promotion that I applied for, in my office, right? Of course, we're going to feel kind of bad. So if we had the bad feeling thought, kind of pessimistic or cynical, thoughts might be, well, I'm just not good enough. I really blew it. I should have prepared more. I didn't. I should have been trying to work more, and I didn't. I really, and this always happens to me. Every time I try to do something, and I try to achieve something, the same thing. Oh, I'm a loser, blah, blah, blah. In our mind, we can do that, right? We can go into this like cynical spiral. Those thoughts will cause the feelings of feeling dejected, rejected, unworthy, alone, judged, right? Not great feelings to have, right? But those thoughts, if we are stuck in that kind of thinking, it's going to cause those feelings. Those feelings then will transfer to what we are doing, to our actions. So we might, in the office, we might act aloof. I don't know if everyone knows what that word means, but it just, I love that word, aloof. It just means like, you don't really care, whatever, people talking to you, they're trying to be meaningful to you. And you go, I don't know, whatever, or you might act sarcastic in the office. You might feel a little cold. You might be negative to your boss. You might be negative to your coworkers. This all comes from those thoughts that we had that created those feelings that then transfer to what we're showing to the world through our actions. And the result is that possibly your reputation in the office gets worse. And you have even less of a chance of getting a promotion then, right? And maybe you look like a sore loser, like, she's just like upset because, he's a loser. I love your right? But that's an example of how, the way that you think about how something about your circumstance, the way that you think about it can spiral you down into this, awful thing. And when you think about you're setting goals, you can apply this, right? So maybe, why do I always go back to diet? It's so easy to go back to diet. But let's say you're on your diet, you're on a roll, you're doing well, and then you I don't know, you see the big donut shop and you go, well, I've been good, I'm gonna have a treat. So you buy like 6 donuts and you think, I'm gonna share them with my family, I'll have just one.
You get home, your family's not there. You go, well, I don't want them to get old, so I guess I better eat all of them. And then you think, oh boy, I blew it. Why did I do that? I was on my plan. Why can't I ever stick to my plan? Blah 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 blah. You feel like you weren't successful. You're unsuccessful. You're a failure. You can't stick to your plan. Blah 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 blah. So you say, well, since I blew it, I might as well order a pizza. Great Eat the idea. pizza, and as a result, the next day, oh, I guess I'm like a kilo up now. So I guess that's it, and then that can cause a whole spiral, right? So that's not a growth mindset. That's the opposite. I don't know, what do you call that? It's not even a fixed mindset. It's a negative mindset, I guess, or a spiraling down mindset, right? So Okay. yeah. ขอบคุณค่ะ จริงๆตัวอย่างที่โค้ชทอมยกมานี่นะคะเห็นภาพชัดเจนนะคะอย่างที่บอกว่าพอคุณมีชุดความคิดอย่างไรคุณคิดอย่างไรนะคะมันก็จะ create ค่ะสร้างความรู้สึกพอคุณสร้างความรู้สึกอะค่ะมันก็จะส่งผลมาต่อในเรื่องของการกระทำของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย circumstance ในที่นี้อย่างที่โค้ชทอมบอกไปเป็นเรื่องของมันมี trigger อะไรที่มันเข้ามากระตุ้นคุณนะคะสถานการณ์นั้นแต่ถ้าเกิดคุณมีmindset แบบไหนนะคะมันก็จะเชื่อมโยงกันเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเองก็อย่างที่บอกพอคุณไม่ได้โปรโมทนั่นเองนะคะเลื่อนตำแหน่งนะคะพอคุณคิด mindset คุณคิดไปว่าฉันดีไม่พอนะคะทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับฉันคุณก็จะรู้สึกแย่รู้สึกแบบโดดเดี่ยว isolate ฉันไม่ดีถูกตัดสินนะคะคุณก็จะแสดงออกด้วยการบางทีเย็นชาไปเลยหรือประชดประชันนะคะกับคนรอบข้างของคุณเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็คือมันก็อาจจะทำให้คุณดูแย่ยิ่งกว่านะคะอันนี้มันอยู่ที่ชุดความคิดคราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าเป็นอีกชุดความคิดหนึ่งเป็น growth mindset นะคะเขาจะมีวิธีการในการ handle กับ trigger ต่างๆเหล่านี้อย่างไรเดี๋ยวเชิญสไลด์หน้าถัดไปเลยค่ะRight. Yeah. So let's change that slide. I'm feeling negative looking at that slide. All right. So now let's look at how we can have a change thought sample, or we could even say a growth mindset thought. I don't know how you would call it, but this is the way that we want to direct our thinking when we are self-coaching, when we have these setbacks. So we have the same circumstance. I didn't get the promotion I applied for. Okay, I am temporarily upset and I'm temporarily frustrated. And I honor those emotions. So I don't pretend that I'm not upset. I don't pretend that I'm not frustrated. I might even be angry. I might feel like, I deserve that promotion. And I'm frustrated that I didn't get it. We don't ignore those thoughts. We honor them. They're telling us something, right? What can we learn from those negative emotions? So it's not like we try to put them away. It's like mindfulness, right? We have to have gratitude for all of our emotion, whether they're positive or negative. They're fleeting. Emotions are, but if we grab onto the negative ones, then it's going to lead us into that horrible spiral that we had in that last slide. Okay, so we honor them, but we let them pass, and we have to have that, again, growth mindset. So I'm temporarily upset, I'm frustrated, but I honor the emotions, but I am also really curious about this circumstance, and I want to explore the areas that I might need to improve in order to get the promotion the next time. That's the key. What can I learn from this experience, and how can I be positive about it? How can I explore? How can I be curious? What do I need to do better next time, to be more, right? That's the idea about the growth mindset. That's where resilience comes in. Being able to learn from the obstacles, learn from the mistakes, learn from the things that we weren't successful at, in order to move into a positive way that we can grow. Okay. The feelings that I would get from that, from being curious and exploring, would be to feel empowered.
oh, I have power now. I can create my pathway that I need to get to what I want. I'm feeling forgiving of myself. It's okay, you know. So I didn't get it this time. That's okay. I feel compassionate to myself. I start to be more self-aware because I want to learn about myself and what I need to do. I'm curious. I'm confident. Wow, look at those feelings, you know. That's a totally different pathway that you're taking in your thoughts, and it's creating those great feelings. And those are feelings that will help you to move forward. So the action I might take, well, okay. After I feel upset, after I feel frustrated, I give myself some time. I sit down and maybe I start making a list of the things that I need to do. Maybe I think about the person who got the promotion and I think about what they have that I don't have. Maybe I think about the skills, the knowledge, the experience I need to be able to successfully apply for the next time. Everything I need to do to prepare for the next time that a promotion may come again. I'm feeling positive about that, right? And the results of that is that around people, I appear, objective. I'm quite resilient because I look like I'm confident about, my plan to move forward. And coworkers will go, wow, she didn't get the but look at, at her attitude about it, that she sees it as a learning experience. And they may admire the attitude, and that in itself could be a move towards getting what you want, right? So you can see how different it is, right? I'm not saying this is easy, especially if No. we're used to, like, kind of like, just being like negative, but that's what growth mindset is about. And a lot of the thing about growth mindset is stepping out of our comfort zone. We may be very comfortable in kind of like just, being negative and thinking things aren't going to change, and that just keeps us in the same spot, right? We need to step out of our comfort zone. We need to figure out what we need to do, what we need to learn, who we need to talk to, how we need to change. Lots of things, but that's exciting as well, right? Because it shows that you're willing to change yourself, and you're willing to think in different ways and explore and be curious. Mm. So when we set goals, you can see, right? If we have a setback, we can go one way or we can go the other. And I think which way is the one that's going to help us to be more confident and moving forward. Yeah. Right. I think the most challenging thing to step out from the comfort zone is to honor your emotion, to accept Mm. yourself that, because sometimes I can see a lot of, even myself, at first, Mhm. when I was Sure. like upset and then someone asking me, are you upset? I say, no, I'm not. Right. Right. But, if you just honor your emotion, like, okay, I'm upset, Mm. but, Mm. somehow, how can I overcome that trigger? So then I Yeah. can overcome the situation as well. All right. So Yeah, actually, that's so true. uh, Yeah. yeah, right, That's so true. exactly. Yeah. Mhm. Yeah, and Kun Yai has a lovely comment that if you have like a negative thought, so a person who get the most effect is yourself, but if you have a Ah, positive thinking, you can be a happiness person in the world. wow, that's wonderful. Right, right. Right. Yeah. Yeah. Um, I don't know if you know the singer Lizzo. Do you know Lizzo? She's like a Yeah. popular singer. She's very, very big woman, big black woman. But she's has some good songs, and I love one of the lines from her one of her songs. She says, "If I'm shining, everyone around me is shining too. If I'm Wow. shining, everyone around me shines." Yeah, I was like, "Oh, I love that." It's so true, right? Um, If we're and you just think about it when you meet people who are positive and confident and see love and have gratitude and compassion, wow, their light just shines off you, and you want to be the same way. Yeah. So just like what you were saying, or like whatคุณใหญ่I said. Yeah, yeah. Very nice. ค่ะขอบคุณ Right. มากเลย So this is the first thing. So this is like
it's kind of the mindset that we need to build in ourselves if we want to be successful in our goal, in our endeavors, and because we're going to face a lot of setbacks, and we have habits are a very difficult thing to break, and especially if we have kind of a negative mindset habit, it's something that we need to really force, and we almost need to, like, again, like as I fake it until you make it. So go to yourself, think very consciously. Okay, I had this setback. Okay, Coach Tom said we need to be positive about it. We need to learn from it. Okay, I'm going to force myself to do that. Maybe write it down, maybe journal it, and go through this process. How do I need to think about this circumstance in order to learn from it and move forward? And maybe really just write down, have a journal, and create the whole pattern here like this. And that can help you to start to build in your mind, how to look at the world and how to look at the obstacles that we face in the world with a more positive attitude. Yeah. Right. I have a question from Coach TJ. Oh, yes. Yeah, he has a question like, is there any concern when you're coaching yourself? Any concern? Or caution, I think the first thing that comes up in my mind is that we want to approach our self-coaching journey very objectively, kind of like a scientist would. We want to just lay things out. So if a circumstance happens, we want to make sure that we're objective about it, and that we see it like, okay, this happened, so I might need to try out this and this and this and see if it works or not. Or when we're trying out new actions, and I'll be getting into that a little bit later. We want to be quite objective. We also want to make sure that our goal is coming from the right place. I think we want to make sure our goal is positive for ourselves and also positive for our environment. I don't think it's good to set goals like, my goal is to get my boss fired so I can take his position. That sounds kind of silly, but some people might. Yeah, but could right? happen. Yeah. Yeah. So that's only, if thinking in Buddhist terms, that would be bad karma, right? If your goals are have some kind of like negative consequence for other people or other things, I really think that it just comes back to you, right? So our goals should be coming from the right place, should be positive, and should be positive for those around us and for our situation around us. Anything else? Maybe not getting too obsessed about achieving our goals too quickly. Like I said before, taking our time and really spending time in the learning process. What are we learning from our journey? That's the most important thing. I always go back to that, right? What are we learning? How can we improve it? How can we move forward in a positive way? And I think actually the third thing that we're going to cover might answer a little bit of what I was talking about. Yeah, for the next slide, right? Yes. โอเคค่ะเดี๋ยวขอนิดนึงแล้วกันเพราะว่าคำถามโค้ชทีเจดีมากเลยนะคะว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการเซลฟ์โคชชิ่งตัวเองนะคะอย่างที่บอกจริงๆแล้วหลักการโค้ชเนี่ยเราใช้จิตวิทยาเชิงบวกเพราะฉะนั้นเองนะคะโกหรือเป้าหมายที่คุณตั้งขอให้เป็น positive เป็นในแง่บวกนะคะคือแง่บวกแปลว่าอะไรนะคะก็คืออย่าเป็นโกที่ทำร้ายคนอื่นนะคะหรือมันจะเกิดสิ่งผลลัพธ์ที่ไม่ดีตามมานั่นเองเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คืออย่าไปput pressure มากค่ะเหมือนอย่าไปตั้งว่ามันจะต้องสำเร็จภายในเวลาอันรวดเร็วนะคะแต่ให้ลองดูว่าพอคุณทำไปแล้วเนี่ยแน่นอนมันอาจจะมีล้มเหลวหรือผิดพลาดระหว่างทางก็ให้ถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรนะคะเพื่อที่จะนำไปพัฒนาปรับปรุงต่อนะคะก็
พื่อที่เราจะได้ไม่ล้มเลิกไปในกลางคันด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นข้อที่เราควรต้องคอนเซิร์นเอาไว้ในการทำเซลล์โคชชิ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปสไลด์หน้าถัดไปเลยค่ะ Okay. Ooh, scary. Yeah, I was like when I opened for the first time. Like, ooh, he looks kind of mean, right? Right. So now this gets more into so the last model we looked at was how can we think in a more positive growth mindset? How do we change that? Well, a big part of coaching, and this goes into the will and the way forward, I think, is to understand where our goals are coming from and how to create that powerful goal that has meaning to us. So this next part is kind of based off a man named he's Dr. Michael Livingston, and he talks a lot about like how to set powerful character strength type goals that relate to us. And I've kind of modified the way that he explained it, but I really like it. This also goes back again to the science, brain-based coaching, but in a very simple way, right? So I call this aligning character and values with actions. So in our brain, and this is very simple, there are kind of two parts. There's the lizard brain and there's the mammal brain. The lizard brain is kind of our ancient brain from back when we were more lizards than mammals, right? Because we evolved from creatures like this, right? A lizard and a lizard brain really only thinks about three things. Can I eat it? Can I mate with it? Or can I kill it? Or which one should I do, right? It's really it's really focused just on survival, right? And survival and eating and making babies, basically, so that I can keep up. Our lizard brain is still a part of our brain. It's the lower brain. It's in the limbic system. And it's the part of our brain that kind of is always on the lookout for threats in the world, right? It's always on the lookout for how it can survive. We have that brain in ourselves. Actually, our brain is scanning our environment 7 times a second through our ears, through our eyes, through our senses, looking for any threats in our environment. Sorry, 1 second. There we go. Sorry. Yeah. So, and it's very important. If a dog comes rushing towards us, barking, from the street, we're going to react. We're either going to fight it, we're going to run away from it, or we're going to just have fear and freeze, right? And that's kind of our lizard brain telling us what we need to do. So it's very important. We still need it to survive. Thankfully, though, we have developed ourselves and we have a wonderful mammal brain as well, which includes the prefrontal cortex. Yeah, and the prefrontal cortex has access to all of our unconscious thoughts, all those things in our mind that we've built over since we were born, right? So we can use that mind to help us. The mammal brain is very concerned about its tribe, the people that are around us. We're humans we want to build relationships. We want to have our tribe. It's very important. The worst thing that can happen is if you get kicked out of your tribe, then those lizards will come to eat you. So you need to be able to belong to the tribe. For those of you who know about the scarf model, that's all about, how do we interact within our tribe so that we can be a member of it. So as a mammal, instead of eat, mate, kill, we also have to want to protect ourselves and protect our tribe. We want to be able to understand things at a deeper level. We're trying to figure things out, how to make things better, hopefully, right? How to survive and how to thrive, which means become even more than we are.
I think everyone wants to have some kind of like deeper understanding about themselves so that they can become more, they can self-actualize, they can and think about what humans have done, right? You know, in the world, you think about, wow, so many weird inventions, like we can fly in the air, we've gone to the moon. we we figured out how to use like the elements of steel and fire and everything else to build like this very convenient and safe world, right? So but we were still balancing that, right? We might be in our office and our boss comes and he yells at us in front of everyone. When that happens, our lizard brain is going to activate, right? We're going to be so, like, um, so both brains kind of operate with one another. Now, so, and just to kind of summarize on the bottom, it says our lizard brain helps us to survive, but it is very impulsive. It just acts without thinking, right? Very impulsive. And it is very self-centered. Generally, it just thinks about itself. It might think about its babies, right? But mostly just about itself. Our mammal brain helps us to thrive, to expand in our thinking, to get into the flow, and is thoughtful towards ourselves and our tribe or our tribes. Could be a family tribe, could be our work tribe, our friend tribe, you know. So you can see that we're constantly balancing, and I think we want to try to use our mammal brain more. So this is just kind of a setup for the next slide. I don't know if you want to do a little summary. Yeah, but just a short one, you know ค่ะ Yeah, sure. ก็จริงๆหน้านี้เนี่ยนะความน่าสนใจคือโค้ชทอมพยายามจะฉายภาพให้เห็นนะคะว่าสมองมีอะไรบ้างแล้วมันทำงานประมาณไหนเนาะเพราะฉะนั้นนี่อาจจะไม่ได้ลงลึกนะคะเดี๋ยวไอ้นี่การงงๆกันนะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้มันง่ายๆนะคะขอบคุณโค้ชทอมด้วยนะจริงๆอย่างที่บอกค่ะสมองที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรสมองกิ้งก่าแล้วกันนะคะเหมือนที่หลายๆคนคงคุ้นกับศัพท์นี้เนาะมันจะเป็นเหมือนกับเพื่อการอยู่รอดนะคะเพื่อการอยู่รอดเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนะคะส่วนมากเป็นเพื่อตัวเองเพื่อให้อยู่รอดจะสู้จะหนีจะแกล้งตายมันก็คือนี่แหละเพื่อให้มันอยู่รอดนะคะแต่ว่าในความเป็นมนุษย์นะคะเรามีสมองนะคะที่อย่างที่บอกเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็ยังมีสมองส่วนหน้าอีกจะไม่ลงลึกนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสมองส่วนที่เป็นสมองส่วนหน้าค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการคิดตัดสินใจต่างๆได้ลำดับเรื่องราวได้สมองส่วนที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะมันจะเป็น emotional นิดนึงความรู้สึกความคิดต่างๆนะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกันในสไลด์หน้าถัดไปนะคะว่าแล้วมันสัมพันธ์กันอย่างไรแต่ว่าสมองส่วนนี้ค่ะที่โค้ชทอมยกตัวอย่างมา mammal brain เนี่ยนะคะมันจะช่วยให้คุณคิดหาทางที่จะไปต่อได้เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะปกป้องเพื่อที่จะเข้าใจนะคะจริงๆมันคือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ชนเผ่ายังอยู่ต่อไปได้คือชอบคำว่าคำนี้นะชนเผ่าแต่จริงมันคือเหมือน humanity นะความเป็นมนุษยชาติโอ้โหใช้คำนี้ดูแบบแกรนมากนะคะแต่เพื่อเป็นการปกป้องให้อยู่ต่อไปได้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์หน้าถัดไปกันดีกว่าเดี๋ยวไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Great, thank you. Right, so and I think that goes back to what Coach TJ was saying or asking about too. Like, so I think we all kind of would agree that we probably want to use our mammal brain as much as possible because that's the one that's going to connect us with who we are and with our environment and is more positive and growth. And we can't deny that the lizard brain is important, but we shouldn't base our goals off what the lizard brain is telling us, right? Because it's a bit more pessimistic and self-centered, right? All right. So thinking about this, then how do we actually set our goals so that they're going to be powerful and they're going to be something that we can set the rules of how to reach our goal? So in a sense, like when we talked about having the growth mindset, if we spend the time to understand what's important to us at a deeper level and how what's important to us at a deeper level can relate to the goal that we want to set, oh, it can be very powerful. We're reaching down below, we're reaching down to the roots of our being, of our real needs and beliefs and values.
and using those to create really powerful goals. So we can ask ourselves, a couple questions. First, we can say, well, how do basic human truths support my goal? Well, maybe, for example, I wouldn't, a basic human truth might be we don't kill each other, right? We don't kill, we don't steal. These might be things that are quite common, that we feel that we should treat each other nicely. We should treat people with respect. We should follow the rules of our tribe. These are like the basic truths. Then there are the things called values, our personal values. And these are really our character strengths, what we feel as an individual is important to us, above the common rule. So I might say one of my values is to always listen to someone completely before I respond. Or I am someone that cares about the environment, and I always think about what I'm doing and how it might affect the environment. So I make choices that are pro environment, right? These are our character strengths, the things that we really honor. Or it could be, okay. Or it could be, we lost Can the. you เดี๋ยวขอสไลด์เมื่อกี้นิดนึงค่ะดึงกลับมานิดนึง It's okay. But yeah, our character strengths are the ones that kind of drive, how we act with ourselves, how we act with others. I think, okay. Yeah, the back. เดี๋ยวขอไปหน้าที่เมื่อกี้เลยนะคะหน้าที่ค้างไว้เมื่อกี้ Okay. No problem. All There right. we go. Okay. Yeah. Yeah. So my character strengths. How do they? So I go back to how do the basic human truths support my goal? What personal values support my goal? And what actions then can I create that are based off my rules that support my truth and values? So you probably recognize that little the graphic, right, from last time. I used this and I thought, actually this fits in really nicely. So I wrote, the actions that are based on awareness of our truth and our character overpower actions coming from our impulsive lizard brain. So I have an example in the next slide. So maybe if you want to just kind of summarize this, and then we'll see how this works in action in the next slide. Right. Okay. สำหรับหน้านี้นะคะจริงๆมันเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงนะคะความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันคราวนี้ค่ะอย่างที่บอกก็คือในแกนแรกเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องว่าความเป็น basic human นะคะมันจะซัพพอร์ตในเรื่องของที่เราจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรบ้างนะคะคราวนี้ก็คือเป็นภาพใหญ่เนาะเป็นสิ่งอันใหญ่แกนใหญ่สุดเลยที่เป็นเรื่องของ truth นะคะคราวนี้พอมันย่อยลงมาเป็นเรื่องของvalue นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดแข็งนะคะ personal strength ก็คือสิ่งที่เราโดดเด่นออกมามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายนั้นๆได้อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะคะคงจะต้องดูเป้าหมายด้วยนะคะแต่ว่าถ้าส่วนมากเลยถ้าเป็นเรื่องของยกตัวอย่างเนาะเป็นเรื่อง life coach ละกันนะคะก็จะสามารถที่จะใช้แนวคำถามประมาณนี้ได้นะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเรื่องของ action นะคะการลงมือทำนะคะอย่างที่บอกค่ะมันต้องสัมพันธ์กันด้วยนะคะว่าสัมพันธ์กับในเรื่องของtruth แล้วก็ value ของตัวเองด้วยเดี๋ยวอย่างไรในสไลด์หน้าถัดไปโค้ชทอมจะมีตัวอย่างนะคะมีคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับสิ่งนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Can we go back just for a second? เดี๋ยวขอไปกลับไปหน้าเมื่อกี้นิดนึงนะคะกับย้อนกลับไปโอเคค่ะ Yeah, I just thought of something, right? So I'm sorry. No, that's okay. No, it's me. It's me. We could create actions that will help us reach our goal, but if the actions are not in line with our values, if they are, like maybe my goal is to make more money, and so I create an action that I'm going to cheat someone, I'm going to steal, I'm going to do something like that. That's against my value. We may achieve our goal, but we won't have that happiness and fulfillment because we're going against our value, right?
Sometimes if we're working maybe in a company and the company's goals don't line up with our values, we may achieve the goal, but we might not be happy about it, right? So if we want to have a goal and achieve it and have happiness and fulfillment from achieving that, then it really needs to be in alignment with the values and the truth. อื I think that's ม one thing that โอเค probably should have ค่ะ mentioned. ขอบคุณมากเลยค่ะ thank you for Okay. specific more ก็คือจริงๆอย่างที่บอกค่ะว่าใดๆก็แล้วแต่นะคะ goal กับเรื่องของ value อะค่ะมันต้องไปด้วยกันเป้าหมายแล้วก็ความเป็น value คุณค่าของตัวคุณเองเพราะถ้าเกิดว่าบางอย่างเนี่ย goal บางอย่างมันขัดกับ value ของคุณนะคะต่อให้คุณทำได้จริงอะค่ะแต่มันจะไม่มีความสุข happiness fulfillment เหมือนที่โค้ชทอมบอกนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า goal นะคะ value สัมพันธ์กันไปด้วยกันไม่ขัดกับความเป็นตัวตนของเรานั่นเองนะมันถึงจะตอบโจทย์นะคะกับมิติ dimension ที่เมื่อสักครู่โค้ชทอมได้อธิบายไปนั่นเองเนาะก็จะไปตอบคำถามในเรื่องของโค้ช TJ ด้วยนะคะว่าในการเซลล์โคชชิ่งตัวเองมีเรื่องอะไรที่ต้องคอนเซิร์นหรือเปล่าก็คือหนึ่งในนั้นคือเรื่องนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ Okay. So I have an example here how to create rules for aligning our character and values with our actions. Okay, so this is my I've been quite successful in my own weight loss in the last 5 or 6 months, and I kind of owe it, like I said, to the Dr. Michael Livingston, and you can find a lot of videos of his online. He's great, and this is kind of his model, but I've modified it, right, to be more of a coaching model because he's a psychologist. So first, what I needed to do was define what my goal statement is based off my truth and values. It wasn't working for me just to say I want to lose this much weight, or I'm going to follow this diet plan. Just keeping it at a very basic level. I needed to spend time thinking about how this goal was important to me at a deeper level. So thinking about my own values, I kind of combined the goal from above the iceberg to connect with the deeper levels of my own belief. So you can start. It's a good idea to start your goal statement with I believe, or I believe that. I believe that a good diet is key for my own health and vitality and will allow me to be strong for myself and the important people in my life. Wow, I think that's pretty positive, and it's creating it's not just about diet, right? It's about what I want to be and how I want to live and relate to other people and relate to myself. So there's a lot that's much more powerful, right? Yeah. So then he talks about like, okay, so then you need to set rules, and he has a certain way of doing it. But I think just coming up with the rules. So according to that goal statement, what are your rules, right? Well, first, and I really experimented with this, and it's been what's worked for me. So I had to have a really clear idea of what my goal is of what I'm eating. So my diet focuses on whole foods, is plant sourced, and is nutrition focused. That took me a long time to figure that one out exactly. First I just said I eat vegetarian, but when I got more specific about it, then that opened up my eyes. So when I see food, I can make a choice. Oh, okay, is it plant sourced? Okay. Does it have nutrition? A lot of vegetarians eat a lot of bad food sometimes, right? Being vegetarian doesn't mean that you're getting nutrition, right? Is it plant sourced? Is it whole food? Or is it like, because potato chips are vegetarian, right? Yeah. Donuts are vegetarian. Right? I can see So that. right. So, and this didn't come right away for me. This is something I probably thought about for a few months, and it's kind of a simple sentence, but
but it has everything in it that is in line with what my rule is about what I eat. And I really feel that I'm focusing on food that grows and nurtures my body, makes me think better and makes me feel better, right? So all those things. So that's my rule, my first rule. The second one is I allow myself treats. If I want a piece of cake once in a while, okay. But I'm allowing myself treats in a conscious way. So I'm not just kind of like in 7-Eleven and I see the donut and I just grab it and eat it, right? I actually think about, oh, yeah, it's been like a week. And if I want to go to have Burger King and have their plant source burger with some fries, why not? Once a week, twice, or once every couple of weeks. But I try to plan them out. I do it in a conscious way. It's like, okay, you've been good. You deserve yourself a treat. So I allow myself treats, but do so consciously rather than allowing my lizard brain to choose the treats for me, right? Because our lizard brain, right, can start activating, right? It just wants to eat. And so we have to say, when we see something and we're just acting out of impulse from our lizard brain, we have to say, we can even call it you can say, lizard, I'm not the type of person that just eats impulsively like that. I'm the type of person that thinks about what they're going to eat. And I focus on these things, and I'm not going to just kind of like eat something impulsively. So you can even talk to your lizard brain and tell it to, hey, go hide back under the log for a while. I'm not going to listen to you. I'm going to use my mammal brain to guide me. And I have rules for how I'm going to do this, right? Okay. But, again, if we have obstacles, that kind of goes back to what we talked about in the last model. If I make unwise diet choices, if my lizard brain wins once in a while, which it does, I'm going to stop. I'm going to reflect on it. I'm going to learn from it. And I'm going to grow and be better the next time. And my goal is to have increased self-awareness. So maybe, all right, I buy the bag of potato chips and I eat them and I don't even think about it. But I think, wow, what triggered me to want to have those? What was the circumstance? What was happening in my life right then? Maybe I was feeling bored or lonely, or I don't know, I didn't eat enough lunch, so I was hungry and there was nothing else. So what can I learn from that? Okay, I need to make sure that I have a big enough lunch. I need to be able to stop and think about, okay, 7-Eleven, they actually have some fruit there, so I should just grab some fruit. Right, we need to learn. We need to be self-aware. We need to increase our self-awareness. We need to make sure that we think in a broader way, and we use our mammal brain to do that. And then maybe the next time, if we learn that lesson, we'll choose something that's more appropriate. Finally, a big rule that probably this one should be on the top. I have gratitude and compassion to myself at all times throughout my goals journey. So I don't beat myself up. I don't call myself a loser if I goof up. I say, well, I'm human. My lizard's inside me. I can't stop it all the time. I have to love my lizard, right? It's a part of everyone. Yeah, right. Right? And so just having gratitude and realizing, wow, at least I'm on this journey where I'm mostly thinking consciously about what I want. And I have that ability to make choices that are helping me to move towards my goal, right? Wow. So yeah, so now this is like and I think this came out actually because this is kind of how I've been learning how to coach people to go deep like that, to help them to see things at a deeper level. And I thought, well, I should apply it to myself as well. And it worked. So this all took time too. This is something that I've had in place now for a couple months, but it took, I had a very basic goal at the beginning and I just kept building on it, thinking in my mind mostly. But when I wrote it out, I go, okay.
and these are my rules. And if I can follow these rules like 95% of the time, I'm going to be successful, right? I'm never going to be perfect 100%, but if I can do the best I can and then not beat myself up for it, then probably it's going to work out for me. Yeah. So, yeah, right and keep learning and keep learning. Yes. Yeah. So yes important, right? Yeah. ค่ะ Wow, but I love this one because it's kind of like summary of everything that we talk about for this slide. Mhm. It's Yeah. clear. ก็สำหรับสไลด์ห Good. น้านี้นะคะ จริงๆมันเป็นการเหมือนกับรวบทุกอย่างเลยที่วันนี้เราคุยกันมาด้วยกันทำให้มันปึ้งนะคะจบอยู่ในหน้าเดียวเคลียร์มากชัดเจนมากนะคะ ในการเซลล์โคชชิ่งนะคะสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้มันภาพมันชัดตั้งแต่แรกคือการตั้ง goal statement นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะ goal statement ที่ว่ามันต้องมีความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกับคาแรคเตอร์ของคุณนะคะแล้วก็ value เนาะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะขัดกันแล้วมันก็จะไม่ใช่ตัวคุณมันจะไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเองในการตั้ง goal ก็ต้องตั้งให้เป็น positive ตั้งเป็นเชิงบวกนะคะอย่างที่คุณเห็นตัวอย่างของ goal statement นะคะคุณจะพูดหรือเขียนออกมาก็ได้นะคะเพื่อให้คุณได้เห็นเนาะอันนี้เป็นเรื่องของเซลล์โคชชิ่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะพูดแล้วก็เขียนออกมาเพื่อให้ตัวคุณเนี่ยมีหลักมี rules ต่างๆในการให้ไปต่อนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะในการเขียนกฎตั้งกฎของตัวเองนะคะก็ต้องลงไปดูว่า value ของตัวคุณเองคุณมีมุมมองและความเชื่อในเรื่องนั้นๆอย่างไรบ้างนะคะอย่างที่สองค่ะเวลาที่คุณตั้งกฎเหมือนอย่างที่เมื่อกี้โค้ชทอมบอกนะคะไม่ต้องไปเร่งรัดตัวเองมากจนเกินไปหรือต้องสตริกอะคือต้องไม่ต้องเข้มขนาดนั้นคืออนุญาตให้บางครั้งมันมีเหมือนกับ excuse หรือว่าเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆได้นะคะเพื่อให้คุณเหมือนกับว่ามีกำลังใจในการไปต่อคือในการจะทำอะไรด้วยความสุขมันต้องไม่ตึงเกินไปเนาะเหมือนเวลาพิน3สายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็คือทางสายกลางนั่นแหละทำยังไงให้เรายังรู้สึกว่ายังมีความสุขที่จะได้ทำตามเป้าหมายของเรานั้นได้อยู่นะคะบางครั้งมันอาจจะผิดพลาดไปบ้างนะคะหรือมันไม่ตรงตามที่เราคาดหวังไปบ้างนะคะก็คีย์ค่ะยอมรับค่ะยอมรับว่าเราทำพลาดไม่เป็นไรค่ะทุกคนทำพลาดได้ทำพลาดไปแล้วนะคะคุณได้เรียนรู้อะไรคุณได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่คุณทำไปแล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้ทำให้คุณไปถึงเป้าหรือทำแล้ว whatever ก็แล้วแต่นะคะเรียนรู้เพื่อที่จะทำการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องของ growth mindset นะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะให้คุณชื่นชมค่ะขอบคุณตัวเองเนาะจริงๆย่าชอบใช้คำนี้คำว่า gratitude ก็ได้หรือจะ positive self talk ก็ได้นะคะขอบคุณตัวเองพูดดีๆกับตัวเองนะคะให้อภัยตัวเองเวลาทำอะไรผิดไปเพราะถ้าตัวคุณเองยังไม่ให้อภัยตัวเองอะค่ะก็ไม่มีใครดึงคุณขึ้นมาจากหลุมดำในใจของตัวคุณได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทำผิดไม่เป็นไรทุกคนทำผิดได้ให้อภัยยอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อหาวิธีการที่จะไปยังเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับความจริงเชื่อมโยงกับ value ของตัวคุณเองนะคะมีความสุขในการทำเป้าหมายอย่างที่ตัวคุณเองตั้งไว้นะคะด้วยวิธีการเซลล์โคชชิ่งนั่นเองตอนนี้เรามาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายแล้วนะคะมีท่านไหนมีคำถามหรืออยากจะแชร์มุมมองนะไม่จำเป็นต้องถามก็ได้นะคะอยากจะแชร์มุมมองว่าเราทำยังไงแชร์มาได้เลยนะคะหน้าสุดท้ายแล้วนะแล้วก็อย่างที่บอกไปเดือนหน้าโค้ชทอมกลับบ้านนะคะไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะมีไหมหรือเราจะข้ามไปที่เดือนมกราคมเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะคุยเรื่องอะไรนะคะหรืออยากจะ Happy Christmas in advance นะคะก็ได้เลยนะคะตอนนี้เราขออนุญาตไปหน้าสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ Maybe I need to have a special Christmas. We need to have a special Christmas episode. Oh, at my mom's I have house. a reindeer costume นะ Oh wow, that would be fun. Yeah, I can get the Santa hat for sure. Santa costume. Right. Okay, so just final thoughts, and this is kind of a summary of the things I think. Okay, having gratitude and compassion about where we are right now is key. I really feel that if we have anger towards ourselves or we resist how we are right now, if we kind of like go, oh, I hate where I'm at right now in regards to my weight, in regards to my health. What I've been thinking about a metaphor. The more that we resist
or focus on our problem, it's like we're digging a hole, and we just keep digging the hole deeper and deeper, and it gets to the point where we're so deep underground we can't get out, right? Because we keep digging, we're negative. Instead, we need to dig and create a mountain, create a hill that we can climb up. So instead of, hating ourselves or resisting ourselves, or being angry with ourselves, we need to love ourselves and have gratitude and compassion about where we are now. That will allow us the chance to see ourselves clearly and positively and move forward. The next one is we cannot control the world. I think we talked about that, right? All we can do is control the way we think about what's happening in the world and how we want to respond to it. Yeah. Nothing outside of us has the power to make us feel good or bad. It's the thoughts that we create about the things outside of us that make us feel good or bad. So we have a choice. Do we want to think in a positive growth mindset or in a negative way, right? It is our thoughts about circumstances that create our experience. I think we talked about that, right? The thoughts create the feelings create the actions create the results. So how we think about things determines the results that we get. We attract what we think about. If we think in a positive way about ourselves, about others, about the situation, that's what we're going to attract. And we talk about the law of attraction, right? So if we're sending positive things out into the universe, positive things will come back to us. And that's what I believe, right? Emotions lead to action, right? So our emotions are vibrations in our body. We feel emotions in different ways. I was just listening to a very interesting thing the other day, and this woman, she's quite like, she knows a lot about the chakra. Chakra, like we have the different points in our body, like in the top of the head, in between the eyes. Yeah, and So I different don't know how you colors. say. Yeah, right. Yeah. So she did an interesting thing. She said, okay, let's say there's you have an argument with someone at work. And she said, okay, so stop and see how you feel from your solar plexus chakra. How does that make you feel when you have the argument? And it's actually, if you focus on that, you feel quite like, almost like helpless and worried, from that. You get like the butterflies. And then she said, okay, now focus on how you would feel about that argument coming from your, third eye, right? And when you focus on it that way, you actually think much clearer about the argument. You have more compassion for the other person because you're opening your mind to it rather than just feeling the emotion. So it's interesting. It's like how we actually process our emotions, how we think about things through different parts of our body is very important as well. Anyway, I shouldn't go off track, but I thought it was very interesting. Very interesting experiment. We cannot permanently change our results without changing our thoughts. I think that makes sense. We need to connect with what we believe to be true and valuable when we are creating our goals, right? If we really want it to be a powerful, changing, transformative experience for us. And consciously choosing our thoughts is necessary to achieving our goals. So, that just goes back to like everything that we talked about, like circumstances we face. Are we going to kind of let our lizard brain take over? Are we going to consciously think about what's happening and connect it to what our rules are for the way that we want to achieve things? Are we just going to be unconscious about it and just, grab the bag of potato chips and not even think about it until the bag's empty? Or are we going to live consciously and in line with what we feel is important?
So yeah, just kind of some little summary. อืมขอบคุณมากเลยนะคะจริงๆหน้านี้เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งคีย์เวิร์ดเช่นเดียวกันที่น่าสนใจนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าเราสิ่งที่มันจะทำให้เราไปถึงเป้าได้นะคะอย่างแรกคือเรื่องของมุมมองความคิดนะคะว่าขอบคุณชื่นชมนะคะแล้วก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็เราต้องรู้ด้วยว่าตัวเองตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อให้เราประเมินสถานการณ์ได้นะคะรวมไปถึงว่าเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าในบางสถานการณ์เราควบคุมไม่ได้นะคะมันก็จะมีทริกเกอร์ต่างๆเนาะเหมือนกับเข้ามาเป็นตัวทดสอบสติของเรานั่นเองนะคะว่าเราจะมีวิธีการในการรับมือกับทริกเกอร์ต่างๆเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรหนึ่งในคีย์นั้นก็คือเรื่องของ growth mindset นะคะไม่มีอะไรจะเข้ามากระทบใจเราได้นะคะถ้าเรามีวิธีการมีมุมมองในการมองเรื่องนั้นต่างๆนะที่ handle ได้ดียิ่งขึ้นนะคะอาจจะมี obstacle ระหว่างทางมีอุปสรรคระหว่างทางค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมีมุมมอง growth mindset ในการมองเรื่องนั้นเป็น positive มันก็จะช่วยทำให้การไปถึงโกของคุณไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนะคะแล้วก็หนึ่งในคีย์ที่นันยาชอบมากก็คือคุณคิดอย่างไรนะคะคุณก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาถ้าเกิดคุณคิดเหมือนกับคุณคิดบวกคุณคิดเรื่องดีๆเรื่องบวกเรื่องดีไม่ใช่แปลว่าโลกสวยนะคะเพราะฉะนั้นเองคุณคิดอย่างไรคุณก็จะดึงดูด law of attraction เหมือนที่โค้ชทอมบอกนะคะคิดอย่างไรก็จะดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามาแล้วก็เรื่องของความรู้สึกอะค่ะพอคุณรู้สึกอะไรมันก็จะนำไปสู่การกระทำนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเรา backward กลับไปได้อะค่ะแทนที่เราจะปล่อยให้ตัวความรู้สึกนะคะมันนำไปเรื่องของการกระทำให้ลองปรับใหม่ค่ะว่าถ้าเราเอาเรื่องของthinking นะคะเรื่องของ thought เรื่องของความคิดเข้ามาใช้ในการมอง circumstance นั้นนะคะมอง obstacle นั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะมันอาจจะทำให้ action นั้นมันตอบโจทย์หรือว่ามันสัมพันธ์กับ goal ของคุณมากขึ้นนะคะและที่สำคัญค่ะคุณจะไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะคะถ้าคุณไม่ปรับความคิดตัวคุณเองก่อนเนาะต่อให้คุณมีเป้าหมายดีอย่างไรถ้าคุณยังไม่ออกจากคอมฟอร์ตโซนหรือยังไม่ปรับความคิดก็อาจจะไปถึงเป้านั้นไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเราต้องเชื่อมโยงนะคะตัวของเราความคิดความเชื่อนะอย่างที่บอกเรื่องของตัวตนของเราให้ได้นะคะแล้วก็เราจะต้องเลือกบ้างนะคะมีเรื่องของเลือกในเรื่องของการเลือกของความคิดนะคะว่าอะไรที่มันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นจริงๆโดยการใช้ conscious ของเราสติของเรานั่นเองนะคะในการเลือกแล้วก็ไปถึงยังเป้าหมายนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นบทสรุปค่ะของวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้หน้าสุดท้ายแล้วนะคะท่านไหนมีคำถามค่ะหรือว่ามีตรงไหนอยากแชร์หรืออยากแชร์มุมมองนะคะว่าแล้วถ้าเป็นตัวของคุณนะคะตัวของพี่ๆเนี่ยใช้วิธีการไหนบ้างในการปรับมุมมองเรื่องต่างๆเหล่านี้แชร์มาได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกไปค่ะครั้งหน้าเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรนะคะ So if you guys have any question or anything would like to share about self coaching feel free to do that because I'm not so sure like our the EP.8 maybe when you come back from your from state right Yes. right Yeah. Probably I won't leave until the 20th of December, so there's still about a month. So probably we will be doing it before I take off. We'll probably have one more episode in early or in mid-December is fine. Yeah. Wow, okay. Yeah, so probably we're going to see you guys again on December before Coach Tom go home and celebrate Christmas with family. Mm-hmm. Yeah, it's Uh-huh. great. Yeah, Great. yeah. And actually, I just did an announcement, like for the next one, we might going to have a live coaching session. Yes. Yeah, so Yes. I'm Yeah. asking for volunteer. Oh, thank you, Coach Danai. ขอบคุณนะคะขอบคุณโค้ชนายด้วยนะคะ Thank you. นะถ้าเกิดท่านไหนนะคะมีเรียกว่ามีคำถามหรืออยากแชร์นะเชิญได้เลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะเดี๋ยว EP.9 เดี๋ยวอดใจรอนะคะจะเป็นหัวข้ออะไรค่ะแต่ว่าเราจะมีการไลฟ์โคชชิ่งเดโมกันด้วยนะคะสดๆกันเลยนะตื่นเต้นเลยอ่ะ I'm so exciting
I know. I am too. Yeah, if I no have to one make sure, yeah, that it's like what I want to do is have like a maybe a 20-minute coaching session, and I really want to show, how in 20 minutes how impactful even that can be, having shorter coaching sessions, and then we'll have plenty of time to talk about it as well. So yeah, exciting. exciting because basically, even 30 minutes is going to be a little bit challenge for me too. Sure. Yeah, yeah. So I have to be able to find the right coachee, right? That for an event like this, we want to make sure um, that it's impactful and deep and quick as well. โอเคค่ะ Yeah. ว้าว that's great ค่ะ ก็เดี๋ยวท่านไหนที่สนใจนะคะ พิมพ์สนใจกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะได้มาลองเป็นโคชชี่กันนะคะ อย่าลืมค่ะ so alright so for tonight thank you very much Coach Tom for valuable information about learning how to coach yourself so for the next one let's see like somewhere in December so then we're going to Yes. have a live demo coaching session. I just can't wait for the Right. EP.8, the coaching journey. Yes. It's going to be great. And thank you so much for your wonderful work, and also to Coach Tick for her coordination. It's very good. And also for Mr. Blue, who's managing all of our production studio. Wow. Yeah. Yeah. Thank you to And all and ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโค้ชทอมขอบคุณโค้ชติ๊กนะคะ ขอบคุณน้องบลูแล้วก็ขอบคุณสถาบันโค้ชไทยด้วย anyway I can see one volunteer คุณกฎชกรนะคะ she type สนใจนะ so yeah just contact her นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตว่า yes. ให้น้องบลูเดี๋ยวติดต่อเนาะคุณกฎชกรนะคะ ในรอบหน้าว่าจะเป็นวันไหนนะ เดี๋ยวอาจจะต้องคุยกันก่อนเล็กน้อยนิดนึงนะคะ Okay Great. so Thank I you, think it's everyone. time Yes. ค่ะ Great. So everyone have a great night. Thank you so much for attending, and I really enjoyed sharing with you, and look forward to seeing you all again soon. ขอบคุณมากเลยค่ะ thank you very much thank you very much นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมค่ะ ติดตามกันได้นะคะที่Facebook ของสถาบันโค้ชไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า EP9 เราจะจัดกันในวันไหนนะ กลับไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ วันนี้ที่เราคุยกัน วันนี้ลากันไปแล้ว แล้วเดี๋ยวพบกันในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี Thank you. ค่ะ บ๊ายบาย have a good night